intervjuu õnnestub ikkagi ainult siis, kui mõlemad pooled ette valmistavad. Et üks pool võib seal kõik vähe õppida ja valmis panna, aga ka partner tegelikult peab seda tegema mingil kujul ja selle tunneb alati ära, et kas on võetud see hetk, et selles olukorras siis oma mõtteid teatud kindla konsentreeritud viisil väljendada osatakse või mitte. Ja ma soovitan seda alati julgelt teha, sest et palju igasugused pelgusid ja kartused on mõned on isiklikku sellise isiksusest tulenevate kõhklustega seotud, aga on ka sellist avalikku ikkagi pinget, inimesi sõideldakse avalikult, kommenteeritakse kuskil nurga taga, igasuguse sellist halva energiat liigub ringi. Ma ütlen, et vaatamata sellele, kui te peaks see võimalus olema kusagil, sellest mitte välja teha ja siiski see parim endast püüda kuidagi ära anda, see võib kellegile kusagil olla oluline või kasulik. See, kuidas enese väljendamine, avalik enese väljendamine just sellises teatud kindlas žanris, et see saade on, see tegelikult on ikkagi suur töö minu jaoks, seda oli ja see töö jätkub. Ja nii kui ma lasen lõdvaks, ma tegelikult kaotan ka kohe selle vormu. Ja et mul peab kogu aeg olema partneri juures, kellega koos seda saadet teha, kellega koos ta läbi mõeldud lauseid, et saada tõesti lihtlaused, lihtsad formuleeringud, võib-olla mõnikord keerulisemate mõtete väljendamiseks. Nii et see on pidev töö, seda enam ma tõesti väga tänan, et te olete seda tähele pannud ja ma võtan seda tänu kogu meie saate toimetuse töö.